Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak mor báiyain. Ibá fura Rohingya koumolla buli uggwá sunari wak, uggwá golden time mor báiyain. Ze hamore lak lak kuthi kuthi tiañ diyóre añára gorí no faittám. Aijja manúic ín zeéne duniyar insáf gorér, ítara añárar dorozar maze, añárar góror maze zaiyóre aijja de asé, ei mamala hás gorí Rohingyar mamalalla, Rohingyar mamalare de asé pecin gorí dibálla. Ín beci Allar rahámot añáralla buli nazil óiye yián buzó mor báiyain. Tóile mouka ibáre añára fozul estemal no goijjum. Mouka ibáre hárai no felaiyum. Ziyán hoibálla sair mor báiyain. Yar age yó onorare hoilam de asé, Rohingya koume beci deri óite denge aiyé adde thon aiyé loiyóre kéla aiyé de dhoilla bodhoilla dehór. Añí héddur lamba no zair, ibáye hóraf goijjé, ubáye gom goijjé, añí no hoóir, ín beci hoi felaiyí. Ehón ahéritte aiyóre yián hoitam mone hoódde mor báiyain. Rohingyar loiyóre mosola, zodi Rohingya koumore genocide goijjé de Mog adde Borma miliyóre, tarár moksód hásil ói giyé goi. Moge Borma hókumot bogdis faiyóre, hókumotore hátot loi beci deri óite thélte thélte de asé Moge aksar Rohingyare taráttu zendilla goríbar niyot accíl, plan program banail, hé mozin de asé, bele thík diyóre Rohingyare sáf gorí felaiyé, genocide gorí felaiyé. Case yián duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze solede, onora dehór, case or bagi hár bazai diyé, Min Aung Hlaing ore, military hókumotore. Lekin goráiye de hone? Moge, saiyó. Goráiye de hone? Rohingyar genocide, Moge. Case or asami hare bazai diyé? Military hókumotore, Min Aung Hlaing ore. Hondilla salak Mog. Ahéritte Min Aung Hlaing ore case ot bazai di, genocide or case or maze bazai di, Mogottu ziyán gorá foitto, yían tará gorí felaiyé. Tarár erada, onora dehó de endilla ainar dóilla sáf. Duniyar muúntu nozoror maze aiyé goi. Yían ki zano né? Kúliyóre hoitam né? Bout zonor kéyalor maze, bout zonor buzor maze hín no aibó. Aitó buli Mogore support no goittó, Mog bagire support no goittó. Yían ki zano né? Hotá lamba óile kelam fúniba. Ín Moge 1942 óite tarár plan program ibá gorí aiyér de Rohingyare genocide goríyore Arkanor zominottú hát duwai Arkanore Mogor dec banon. Yían tarár Mogor ahéri plan. Military hókumote hoi fare yá no fare. Ei Moge thélte thélte military hókumotore Ne Win e de asé 1960 or maze ónottu kobza goríyore Rohingyar ekkán zená hók accíl, oinno oinno koumor dóilla, yíanore dhahañt ókkolor di hári loi bái. Ne Win hári loi. Asté asté thélte thélte ekkán Mayo Krai ói zaga accíl de, ekkán zaga nara de, yíano hári loi félaiye. Rohingya ói nam accíl de, yíano hári loi félaiye. Oto hoiyóre tong hoicce hoódde ziníc dil de añárar ekkán, ami óda mapuni hoódde ziníc yíano hári loi félaiye. Yían loibar somot ekkán white card dile dóla card, yíano hári loi félaiye. Ahéritte aiyóre hoódde tuáñrattu, bidecóttu goille tuáñrattu NVC card lowa foribó, tuáñra edecitta no. Eddúre kafi no óiyo. Tar baade 2017 maze aiyóre Rohingyare hári mari genocide goríyore decóttu nelai félaiye. Yían óilde Mogor ahéri plan. Tarár plan yían zettót maze plan mozin ói giyé goi, military di Rohingyare sák gorai faijje, Min Aung Hlaing ore de asé genocide or case ot bazai di, ei Mog íne ahéritte Min Aung Hlaing or funor maze cíng daraiyóre, ei tarár plan mozin. Min Aung Hlaing asolor maze military hókumote Mog bagi ínore banaiyé de bolai dil di. Buli ehón tarár funor maze cíng darar. Lekin plan yían Mogor beci deri óite plan yían. Military diyóre Rohingyare sák gorai case ot bazile military bazibo, añárar ham añára goijjum hoi, tarár ham tará ki goijje, Arkanore military hókumottú hári loi Mogor dec banaibálla buli yóre tará zibá plan goijjil, ibá ahéri plan tará ibá fas ói giyé. 14 wán town kobza gorí félaiye, 17 wán cóoror maze tinnan baki asé, híin ó, ankorib aikká badde cók gurore tará kobza goríbo de, kobza goríbar hálot endilla mikká dehá zar, buijjó né mor báiyain? Tóile híin óilde Mogor ahéri plan. Tóile añí ziyán hoibálla sair, ebar yían óbor aiyí mor báiyain. Añárar koume bout dhoilla bodhoilla naiya aiyé hoó, thon aiyé hoó, ede añára baki no rakí. Honókkan maze añára kamiyab ói no fari. Rohingya koum kamiyab ói no fare. Ham beci goijjé, party beci banaiyé, duraduri beci goijjé. Lekin result saile, double zero. Rohingya honó aijjó zero, mane point ek uddá uçí no fari añára. Tóile ehón zibá añára mouka faiyí, mor báiyain, zibá Allaye añárare mouka diyé, golden time, sunari wok, Kula Tamagar PM óiye Antonio Guterres zettót maze Rohingya refugee camp or maze aiyér bazi ókkol, ba Rohingya koumottú miliyóre ki gorá foribó hoi faro né? Añárar háitte dujje tonzimine durot ók, Allah tarár hefazot goribo. Ar siyasotor part mai kéla de murubbi ókkol, tará siyasotor part mai kélo. Añárare Allaye kamiyab gorók. Lekin onora añára Rohingya pablik ókkole zibá mouka faiyé, hás gorí Rohingya rifuji maa boin baf báin ókkol. Duniyar insáfkar, añára zaré insáf diyí, ítara zettó maze añárar dorozar maze aiccí. Añára mouka ibáre eri nodiyum bazi ókkol, añár ahéri hotá óibo de, añárar thoñaiya partiye thoñai gorattók, siyasotor party maze geladde, politics loi geladde, ítara politics loi gelattók. Thoñaiya laibo, nengaiya laibo. Lekin ehón ziyán mouka óiye, hás gorí añárar Allar torfóttu ziyán añárar uore rahám gorom gorí Allaye añárar mouka diyé. Kúla damakar Antonio Guterres zettó maze añára Rohingya rifuji ókkole mili félai aiyér, añára ibá óilde beci dhoóñr mouka. Ibá mouka ibá, fursa ibá añára Allaye diyé de. E Allaye diyé de niyamot yíanore niyamot buli buzíyore añárattu zendán gorá forer yían gorí. Yían ki zano né? Añára direct R2P tolok goijjum de. Añára Arkanor maze zaibolla buli añára toiyar. Añára Rohingyar eçé rifuji kemfor maze añára 1 minit ó no táikkum. Ek din ó no táikkum añára. Añára añárar decor maze zaiyum goi, lekin añárare kúla damakar torfóttu sefti loiyóre, añárare R2P r foujor hefazoti loiyóre, añárare Arkanor zominor maze diya do. Yían bekkúne sual goriba. Baki sual demand hín onora báfi sinti yóre goijjó, ziín gorá forer, añí unín no hoir ar, yían hámaha goriba. Añárare kúla damakar Longchong Council torfóttu añárare sefti loiyóre, safe zone loiyóre, ar R2P r foujor hefazot loiyóre, R2P Arkanor zominor maze diya zouk. En hoiyóre onora hámaha demand goriba. Onora rifuji ttu ekkán beci powerful ekkán zinis asé, yían ki zano né? Duniyar muúntu binar dóriyóre, fustar ókkol dóri dóri duniyare onora dukkór halot, onora demand ókkol zanon. Iín duniyaye beci fúne. Buijjó né? Iín onorar hín abas iín duniyaye beci fúnibo. Etolla yían dóilla power, onorattu ziyán asé power yían, moidanor maze kéla de ítarattu nái. Politics loi kéla de ítarattu nái. Asé, ítarar lain ítarattu asé de. Lekin yían ziyán Allaye onorare diya, mouka yían ítarare Allaye no de. Kúla damakar WHO Antonio Guterres zettó maze onorar loi mili félai aiyér, Bangladecor yai tamada Doctor Yunus sáb, Allaye íbare lamba hayat douk. Íba uddá loiyóre zettó maze kemfor maze onorar loi mili félai aiyér, onora endilla amne samne onora yían sual goriba, demand yían ek nombor demand rakiba. Arkanor zominor maze R2P fouj diya zouk. Rohingya koum añára rifuji ókkol kemfor maze añára ar 1 sekend ó no táikkum. Añárare añárar zominor maze diya zouk. Sefti loiyóre. Ar Mog bagi ókkol, ziíne Arkanore 14 wan cóor kobza goijjé buli hoi tará dawa gorér. Iín bekkún Rohingya zaga zomin ókkol. Moge añárar zaga zomin hári loi, añárar kissú Rohingya táigil de híinore ítara baijje haçi mari abbaró genocide gorí Arkanor zominottú kemfor maze foóñsai diyé de, tuáñra eri document sobut ókkol, sók dehá gobá ókkol, héttu zulum goijjé de, Moge zulum hái raiccé de gobá ókkol eçé asé, ítarar loi onora dehá goraiba, ítarattú interview ókkol loi, onora ítarare fúnaiba. Mog bagiye dusra motto Rohingyare genocide gorí diyan, zaga zomin hári loiyóre, ere tuáñrar kissú nái. Tuáñra zeçé faro zogói, en gorí añárare duñra diba, ehónor halotor maze, íba óilde Mog bagi, Mog terrorist ókkol. Ítaralla, Min Aung Hlaing lla zendilla case óiye, ítaralla Mog bagi Tho Min Naing ítara loi, ei dhang gom song ókkolore genocide or case or asami bana zouk. Ítara Rohingyare dusra motto genocide gorédde, document sobut sáte sóiya buli hoi, onora deháiba, yían óilde dui nombor demand. Ek nombor demand óilde Rohingya koumore Arkanor zominor maze kúla damakar Longchong Council torfóttu Longchong loiyóre, sefti loiyóre, añára Rohingya ókkolore Arkanor zominor maze, Rohingyar zominor maze Rohingyare diya zouk. Ar R2P fouj hás gorí Arkanor zominor maze diya zouk, yían añárar ek nombor demand. Dui nombor demand óilde Mog bagi ókkolor dusra motto Rohingyare genocide gorédde yíanor añára insáf sai, añárattu document sobut bekkín asé, Mog bagi ókkole Rohingyare genocide gorédde yían, ar lagatar gorát asé de yían. Añárar zaga zomin óite, añárar bekkún tará añárar gór bari óite furai di, ehón ítara añárare duñradde, haredde, maredde, haçiyóre, iín bekkún document sobut sáte gobá sakki tarár muúntu pec goriba. Yían óilde dui nombor demand. Baki onora zedún hóbor gorá fore, onora báfi goijjó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hókkan zane hókkan goríbolla Allaye toufik ata gorí douk, mouka ibáre, Allaye diyé de mouka ibáre, Allaye diyé de niyamot yíanore Allar cúkuriya adai gorí, Allar niyamotor cúkuriya adai gorí, bazi ókkol, wokto ibáre añára borbad no diyum. Ibá añáralla buli golden time, golden wokto, sunari wokto, etolla hoidde, wa jazakumullah khair. Allah subhanahu wa taala pura Rohingya koumore hefazotor sáte Arkanor zominor maze, Rohingyar zominor, Rohingyare, Rohingyar dhon sompotti, Rohingyar hók, Rohingyar faiyóre oinno oinno koumor dhoilla bosobas goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Azadi zindigi goríbolla Arkanor zominor maze pura Rohingya koumore Allaye toufik ata gorí douk. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.